Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, en sone musolmanor dan kengori gari ókkol loi dai felir Moge, ar kengori añçai loi zargoi. To bái, en tuáñra sone dehóra. Ín Moge dai felir diya, musolmanor dana. Yián ó bái, Omangalar dháke, Omangalar uttottú ya. Toi ó bái, mui kengori goromot de hoilé ín hotá homor fán goríyore, motto hotá hoó foré nán goríyore, mui moiggar fúañti eçé ham goromor, to hotá homor en hoiyore goromot de ín. Ín ó bái gari dekó diya, ane dai felir diya. Te ar thela asé diya, thela bori ore loi zargoi. Te onora dekór. Ín Mog, Mog, Mog. Moge dan de. Bái, so. Yián Mogor gari ya. Iskul asé de, iskul ya. Gari gela uçá. Malor gari wala no? Há. Mar dibo na, na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, yián Mannóma. Mannómar hálot tán tuáñra sóne. Toi iín beggín faiya diya gór niya, ó báiyain. Toi mui yó bicí duk gorí recording gorór modde, video gorór modde. Baáre zete cóng gorí aiccúm diya. Bes, ammá ham gorór modde eçé. Mui baáre zete cóng gorí aiccúm, mui giyaré bóñt diyóre. Toi onora saó.